Ilôn galak deungon statement peue nyang ka neusampaikan lé droeneuh. Galak, kon hana galak, tapi bèk seolah-olah lôn bertengkar ngon droeneuh dan meunan peugah haba. Memang ureueng droeneuh keuleum Zakir Manaf, berarti ka buta mata neuh. Nyan bang peugah ayue. Jinoe jih nyang na ipike keu pribadi droe, keu keulompok-keulompok droe. Keu awak tanyoe hana ipike jih. Na mata mandum ngon takalon, ha, bèk neusom. Jih jinoe, Oke. Oke, Teungku Zul. Ka teutangkap lé. Enteuk, ka teutangkap haba droen, lagak that ya haba droen. Tôp mic droe lé. Nyan Teungku Burak, nyan pernyataan Teungku Zul lagèe nyan saban that lagèe pernyataan lôn. Lôn secara pribadi dan secara umum di miyueb payong GAM, di miyueb payong KPA PA, uroe nyoe teutap meupeujok buet nyoe keupada Mualem. Sementara Jeki pakon hana geupiléh, sementara Jeki hana hak piléh, karena gobnyan pakon geuduek Jakarta, hanjeuet geupiléh gubernur di Aceh. Nyang meunan. Oke. Makanya dia berani menyatakan hana geupiléh. Lôn, ya, ka teutangkap. Lôn klarifikasi, lôn KTP Aceh. Lôn KTP Banda Aceh. Lôn KTP Banda Aceh. Lôn na hak memilih dan hak dipilih di Aceh. Lôn KTP Banda Aceh. Oke. Ya, KTP ya. Ilôn galak deungon statement peue nyang ka neusampaikan lé droeneuh. Galak, kon hana galak, tapi bèk seolah-olah lôn bertengkar ngon droeneuh dan meunan peugah haba. Ilôn sesama Aceh. Nah, nyan permasalahan, kadang-kadang baroesa lôn rot Mualem, kadang lôn peugah lôn bela Mualem. Nyan sebenarnya kon bela total meudeh nyan. Seandai jih uroe nyoe Syekh, droeneuh sebagai gubernur Aceh yang sangat layak untuk lôn dong ikeue, untuk lôn jak peumeunang droeneuh. Ya. Lôn kalon ureueng laén Syekh Ki, seulaén droeneuh nyang keureuja ikhlas untuk Aceh hana. Laén mandum diharap péng. Nyoe beutôi lôn peugah. Nyang keureuja ikhlas tanpa pamrih, tanpa diberi gaji, droeneuh ikhlas neukeureuja untuk Aceh. Nyoe nyang peureulèe lôn neuk sampaikan. Teutapi droeneuh bèk lé di luwa pageue maksud lôn. Beudroeneuh di dalam pageue nyan. Nyan. Teungku Safar. Nyang sigohlom rot nyan jeuet peuduek siat teuk. Nyan jeuet peuduek siat teuk meunyoe lagèe nyang alur pikiran. Lôn memang lagèe droe geupike, lam ulèe lôn memang ingin that Aceh nyoe beumaruah dan beumartabat, baik secara merdeka absolut maupun hana merdeka secara absolut, ya kan? Nyan lé. Dan beutapeuleumah bak donya, walaupun hana absolut, hana merdeka full, beuna saboh perbedaan antara provinsi awak laén ngon geutanyoe. Jadi beubeuhe peumimpin nyan beulagèe peumimpin Jogja. Nyan Jogja nyang muprang tan sapeue. Hai jeuet intervensi oleh pusat. Karena awaknyan beutôi-beutôi peubuet untuk rakyat. Nyang lôn inginkan lagèe nyoe. Memang beutôi, seandai jih lôn, ka kupeugah agoe, memang harus kulakukan lagèe nyan. Dan Jakarta, asai bèk merdeka absolut hana meudalèh awaknyan. Lôn ka kupeugah that, tapi han dijeuet oleh peumimpin-peumimpin lagèe nyoe dipeuleumah keubodohan, karena bacut-bacut meulakèe, bacut-bacut lakèe keamanan, bacut-bacut, kiban droe kheun, nyang penting awaknyan ka mangat. Nyoe nyang ka-ka. Meunan dicok saboh gaya lé si Irwandi, ka dipeutamong isu lé ureueng laén. Dipeutamong isu laén nyang leubeh parah. Jadi, ibuka rahsia nyan. Watèe masa nyan, nyan hana lôn panyang lah. Jadi, beutôi, ukeue lôn ingin sidroe calon gubernur, ya kan, nyang beutôi-beutôi na argumen nyan jih. Na argumen dan dithèe di donya, oh, berarti ureueng Aceh kon bangai. Sosok gubernur jeuet baca khutbah, sidroe gubernur na argumen debat-debat deungon nasional jih. Tampil bak media jelas-jelas tampil, meugok-gok até deungoe. Lôn nyan nyang kuinginkan. Jadi meunan Teungku Safar, lanjut. Ya, ya, ya. Meunurot lôn Syekh Ki kan, apabila droeneuh hana neucalon sebagai gubernur, dak jeuet meuéh keu waki lam thon ukeue nyoe, buleuen 11 nyoe na salah. Droeneuh beu dipakai kiban cara nyan, olah nyan urusan droeneuh, ilôn hana peugah kiban. Oh, nyan meunyoe meunoe nyan, nyan memang saboh sisi, roh keu han kutem jeuet kuaki. Han kutem, ka beutôi. Ka meunan, ka meunan, meunan Syeki. Meunoe. Droeneuh jeuet neulawan atasan droeneuh racon eunteuk bak apabila hana lagèe nyan bah. Racon eunteuk neujok. Ka beutôi lôn peugah. Nyoe miseue hana tubuh lah, deungoe lé, deungoe lé. Neudeungoe lé, neudeungoe lé. Apabila peue nyang droeneuh inginkan han item lakukan lé peumimpin, lé gubernur droeneuh sebagai waki, pasti dengan secara menyeluruh, meunoe, secara, peue na peugah? Bèk iteupeue secara rahasia. Ya, maksud jih kan secara rahasia, ya, Fat, nyoe miseue gubernur Mualem na peugah, miseue, nyoe apa miseue? Nyoe Mualem gubernur. Ya, Fat, sediakan racon, racon bui aju. Buku haba kireuh aju. Meunan jih nyoe item cit lagèe nyan jih dalam prang jih, Syeki. Harôh lagèe nyan keujam. Betul. Okey, lôn meunoe deh. Lôn keuneuk peugah meunoe, bèk na bahasa tu, waki han jeuet keureuja, kan? Seubeutôi jih hana masalah. Jadi, untuk meunyoe kuék lôn waki, umpama jih, na bahasa, ya, Syeki untuk waki pane na peran. Padahai waki jih meunyoe di Aceh, saban saja, apalagi lagèe masa Doktor Joni Muzakir Manaf. Sidroe peutinggi GAM, sidroe panglima. Lagak that tu kan? Ha, lagak that tu. Beutôi. Ha. Nyang keu Syeki, lôn ka jeuet nama bak mulai singoh payah kupike nyan man. Ka waki-waki lé. Hana peue, lôn meunyoe droeneuh sebagai waki, peue nyang neusampaikan lé droe bak gubernur hana ditanggapi, peue nyang neupeugah di meunyebleng, nyan hana trép maté nyan. Kutembak, kuteujeuet lôn nyan na beudé. Ya, meunan, kutembak, kuteujeuet. Beutôi kupeugah Syeki, nyan ban beurani, tapi syarat. Lôn na aneuk. Burak mila lagèe, peue, kata si, ndak ada kupeue burak mila, bèk ngon dawang lôn. Peue laén mah, gobnyan hana that carông ureueng, gobnyan awai peulangoe baroesa siat. Bèk, bèk, bèk keunoe ju. Kan, tu bèk ada wang lu di situ, kan? Okey, lôn peuieng. Oh, mandum ka pakai private tu. Macam mana pakai private tu? Lakèe, Bang, Burak, meunyoe ka lheueh lakèe neubatal lé sigoe, lakèe lom barô tamong. Akhirnya nyan kupeue kau jin. Okey, lanjut Teungku Burak. Peue nyang neupeugah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Meunoe Bang Japai, lôn galak that nyang droeneuh neupeugah haba nyang bahwa saji, Syeki neuyue ék sibagoe waki gubernur, teuleupah pasangan teuh ngon soe, ngon soe pasangan peue ngon Mualem ataupun ngon calon laén. Mualem na teurimong. Ngon soe? Kon, beurangkasoe jih, nyang penting Syeki beuna i dalam rumoh, bèk i luwa rumoh lé, ya, maksud jih. Ka, oke, jeuet. Ilôn meunyoe lôn leubeh cocok, nyoe Syeki kan geucalon droe laju keu gubernur langsung. Ya meunan. Karena pakon, takalon pembicaraan Syeki dari awai sampai uroe nyoe, hai Bang Japat, hai Pai, bangai meuteugom. Kan? Oh, bèk meunan. Nyan ka. Nyan ka, nyan kuyue peutreun tu. Nyan kuyue peutreun tu. Bèk, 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 cepat. Ayo, bunoe ka peugah watèe lôn yue, bèk jih, hana tahu trok ka peugah. Anu Ka, meunan na peugah meunan, nyang kupeugah lôn kali peulangô, ka meunan. Oh, kali peulangô. Engkeu nyang maksud lôn peugah meunoe. Berarti kan Syeki leubeh cocok, leubeh condrong geuh nyang geucalon droe sebagai gubernur. Nyang ba, karena pakon, dari perjalanan Syeki nyang ka u likot sampai uroe nyoe, nyoe lôn kira na dukungan Syeki. Teuleupah geuék meunyoe rot independen ka itôb. Ya, mungkin rot partai pun tu, meunyoe memang hana itong rot PA. Man ci lobi lé ngon Mualem, peue jeuet geupakèk lé Mualem ataupun kiban, ci musyawarah lé. Nyoe sabab untuk kepentingan tanyoe nyoe, meunan Japat lé saat. Oh, oke, oke. Nyoe Syeki hana payah tambah gapi haba droeneuh, karena pakon. Nyan ka lheueh geudeungoe dari lôn bunoe kan. Jadi, lôn tanggapi haba droeneuh kheun keu lôn bangai meuteugom, bahkan hana meu'oh saoh lah bahasa droeneuh. Lôn kukheun droeneuh kali di Peulango, karena na dasar lôn peugah haba. Pakon na dasar? Watée awai droeneuh sangat antusias neulawan Partai Aceh, partai, pokoknya segala bentuk partai neulawan awai, harus Aceh merdeka. Pajan kulawan Partai Aceh? Jipeugah pajan kulawan Partai Aceh? Hai awai, awai, na video mantong. Mantong. Ci video. Kan tu usutan tu ilôn. Na pokok jih. Neulawan Mualem. Na, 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 pokok jih na. Kan neulawan, awai neulawan Mualem. Watée kritikan Mualem, nyan lôn hak kukritik pemimpin, hak lôn kritik, hak lôn peugah. Adak droe hak meunan. Meunoe Bang Bura, adi kan, ilôn beurhak kukheun keu droeneuh karena seubeunarjih droeneuh awai kan sangat galak keu Aceh merdeka. Pakon an uroe nyoe baroesa ka na ék partai, na peuruh droeneuh sajan awak Indonesia keunan. Ha, adi nyoe kan droeneuh hana konsisten ateueh sikap droeneuh awai. Ha, nyang awai lôn galak lôn deungoe haba droeneuh. Ban ka lam kapat, lam partai, ka neuanggap droeneuh sibagai lôn han lé. Kan meunan watée ka hana meunang baroesa, ka seb sigoe Jafat neupeugah bak lôn. Inoe peue neumeungelak? Jafat, idroe keuh watée ka ék laén ka beutôi dong, watée ka sapat ngon Jaki ka peubah dua napa. Ci meunan jih geutanyoe ureuëng Aceh cit lagée nyan jih. Beujeulaih-jeulaih peugah haba nyoe meukeue-keue. Nyan Jaki kupeugah aju Jaki. Nyoe ban Jafat, meunyoe meulikot, meunyoe kon lam rum raneuk, nyoe burak meunoe, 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 meunoe. Nyoe watée ka mupok ngon raneuk, kai tangieng ateueh dong. Jadi nyoe nyang peureulée tapeugah bak inti jih. Hai, hai. Bèk na peugah, bèk na peubrok-peubrok lôn. Dong hana kupeubrok Jaki. Dong nyang Jafat. Na nyang kudeungoe ka informasi nyang padum uroe nyang ka likot, bahwa saji Mualem lawan tong kosong ipeugah. Kiban peumahaman nyan. Berarti uroe nyoe memang Jaki na keuseumpatan, na minat, lanjutkan Jaki supaya na lawan Mualem, meunan lah. Oh, nyan ka meungarah nyang lagée nyan peugah haba, nyan bèk brok-brok lôn. Ilôn hana brok lom. Nyoe dalam masalah, dalam masalah Aceh Merdeka, dalam masalah MoU, dalam masalah undang-undang Indonesia, Jafat nyoe gohlom pernah brok. Macam cara jisanggah haba ureuëng. Cuma uroe nyoe lôn peugah bak droeneuh, peue nyang lôn peugah uroe nyoe, Syekh bèk lé di luwa rumoh, harus dalam rumoh deungon cara apapun. Karena pakon? Lôn ngieng Syekh sidroe ureuëng nyang teugas, ikhlas, berada di atas kebenaran dalam urusan politik Aceh khusus jih. Nyan nyang lôn sampaikan bak droeneuh Bang Burak. Peue droeneuh na neudukung Syekh deungon nyan, wallahu alam. Lôn ateueh nama Syekh ka geuék u dalam, lôn siap lôn kureubeuen peue-peue nyang na, harta benda lôn kukureubeuen, ka hana boh manok, boh iték lôn peubloe demi keu Syekh. Nyang meunan surah. Oh, nyan kan lôn dukung. Super elegan, super elegan. Nyan ternyata Teungku Jafat kan, Prof Jafat, le that nyang menyuruhkan lagée nyan kan, secara apa keu sungguh-sungguh atau hana. Percakapan karab saban kan. Jadi intinya meunoe. Barô memang na reuncana lôn keuneuk ék lewat independen. Lôn kira jeuet lôn daftar ilée, lôn daftar, apa kheun verifikasi kekurangan jeuet talanjutkan roli sambil berjalan. Rupanya dipersulit kan, dipertegas, lhée uroe nyan bersiap mandum. Jadi gohlom tadaftar ka ipeugah ka itôb kan. Ha, jadi ka lôn tinggalkan independen, lôn kira lôn meunyoe kon lewat independen han kuék. Tapi deungon na padub droe ureuëng bri masukan, nyoe payah tacuba bicarakan meunan, jeuet cit nyang memungkinkan hana meudaleh. Hai Jaki, lôn koh lé BO. Sedangkan kan, masa pendaftaran rakyat independen nyoe sibuleuen leubeh ibi watée. Peue jeuet mah watée ka rot itôb nyoe jak daftar? Hana, lhée uroe nyang dibi thée, udah lupa dan. Neupeu, berarti droeneuh hana rencana rakyat independen. Sibuleuen leubeh ibuka watée Jaki, sibuleuen leubeh ibuka watée. Nyan ban, anan peureulée KTP bék na salah 60 ribée, ya. 60 ribée. Sekitar 60 ribée. Meuseu neuék rakyat independen, pat neucok KTP, bak kantô kependudukan, pat neucok. Nyang keu maka jih meunyoe takira watèe phon, jih asai na meusiribèe dua ribèe lé syarat phon ka jeuet. Ya kan, watèe phon, watèe masa Irwandi independen, nyan keu meunan pelaku jih. Ya kan? Lheueh nyan baru disusulkan. Ternyata dinoe langsung beutaba lagèe nyan. Ha, jadi lôn kira ka, berarti hana mungkin kan jeuet taék lé independen. Ka keuh tadukung ureueng laén, takira enteuk. Rupanya likot nyan le that ureueng bri masukan. Jeuet ék lewat partai, neumita cara, nyang meunan lah bahasa jih. Hom lah takalon teuk tapeugah, meuka lagèe nyan. Rot partai nyoe mantong na watèe buleuen 8 nyoe. Buleuen 8 trép that mantong watèe. Nyoe, takheun, karab tamong buleuen 6. Na keuseumpatan mantong. Ilôn meunyoe memang droeneuh memang neuék Syeki, nyoe, kon lé purun-purun. Maksud memang neuék droeneuh kan. Ilôn dukung cit untuk ék droeneuh. Tapi hana kudam blah droeneuh. Tapi lôn memberi dukungan untuk neuék droeneuh. Tapi lôn hana kudam blah droeneuh. Nyang meunan. Na lôn dukung droeneuh ék. Daripada hana ék awak laén. Meunan jeuet cit. Nyang bèk neupeubrok mantong. Ka kupeugah bangai meuteugom, neupeugah adong uroe nyoe ka kuterlibat dalam kuék caleg baroesa, hana meunan han lewat ka kutiek anduk pulan-pulen. Sementara uroe nyoe neuyue ék Syeki. Nyan ho tamong nyan. Kon, pokok jih lôn Syeki bui dalam. Nyan meunan mantong. Droeneuh nyang bèk neupeubrok-peubrok Syeki, bèk neupeubrok-peubrok lôn lé. Nyan mantong. Engkeu nyan hai, engkeu nyan. Na dua boh solusi, Prof Jafar. Na dua boh solusi. Misal jih han jeuet cit taék sebagai waki umpamanya atau peue mantong di dalam sistem nyan, geutanyoe beuna tadampingi sistem paling han. Jadi tapersiapkan untuk sigoe teuk apabila hana selesai bak awak nyoe, nyan tanyoe ék tapakat muprang aju, tapi watèe sithon. Lagèe nyan. Ya, paling betul. Meunyoe panyang umu. Paling lagèe nyan. Syeki, nyoe cara kerja, nyoe. Oke, nyoe cara kerja Syeki. Lôn sanggup lôn rusakkan sistem Indonesia lam 3 minggu dibi watèe untuk tarusakkan sistem Indonesia di parlemen dengan mudah jih. Oh, soe nyang hantom. Betul, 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 Prof Jafar. Nyang kana lam pikiran tanyoe, betul. Ya, nyoe haba umum, tapi cara kerja, metode kerja jih hana peue tasampaikan inoe. Hana peue peugah, nyang keu, ya, ya. Awak nyoe kan hana sungguh-sungguh tu, nyang ék-ék nyoe kon peureulèe proyek. Lôn ka lôn peugah, phon ureueng ék jeuet keu gubernur bèk na cita-cita jeuet keu ureueng kaya lagoena. Dang-dang taék lé sithon dua thon tapeuseunang teuntra-teuntra nyang peunah muprang. Lheueh nyan rakyat-rakyat nyang kurban tapeujih. Baru langkah nyang keulhèe tapeugöt konsep tapeuhanco sistem Indonesia nyan. Meunyoe han cit, tayue muprang lom atau revolusi atau referendum. Jih beutacok sikap nyan, meunyoe hana mampu cit. Nyan hana lé, han jih. Ya, beutôi, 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 Syeki. Jadi, meunoe, Syeki. Pakon tapeugah 3 minggu untuk tarusak sistem Indonesia di Aceh? Nyoe watèe nyang singkat seubeuna jih kan, na cara laén, lam watèe 2 thon lagèe droeneuh peugah untuk tapeuseunang teuntra, tapeuseunang rakyat nyang korban konflik, tapeuseunang inong balèe, ka meunan. Jadi, ya. Jadi, untuk tarusak sistem lam 3 minggu lheueh 2 thon nyan, 3 minggu jeuet tarusak sistem Indonesia nyan. Karena pakon? Ka jeulaih. Ka jeulaih, teuntra GAM ka diikot geutanyoe, rakyat ka diikot geutanyoe, inong balèe ka ikot geutanyoe. Dengan mudah tarusak nyan. Ya, meunan. Ji 100 uroe keureuja, ji 100 uroe keureuja nyang ka tapeurusak. Ya, beutôi, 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 beutôi. Ya, meunan pemikiran. Pikiran lôn nyan. Cuman sayang that hana jitaék, lom kan hana jitaék. Jadi, sebenarnya memang hana peureulèe tapeugah nyan, tapi tanyoe, sejauh gohlom talakukan dan itu peue-peue nyang akan talakukan, nyan hana jijerat huköm tanyoe. Hana jijerat. Maka saya kira bak bajèe lôn, teutap lôn bendera, hana jijerat nyan. Hana jijerat lôn. Watèe kujak lôn sabe pakai pin. Kumeurumpok ban gasoe Jakarta teutap pakai pin. Hana jijerat nyan. Hana jijerat nyan tanyoe. Nyan ban lôn peuleumah cara. Tapi awaknyan lagèe meudaké mana? Nyoe lagèe ma, Bang Burak. Hai sidroe panglima, di rumoh pakai bendera bintang buleuen, bak bajèe pakai pin bintang buleuen, ya kan? Nyan seumusti jih dilakukan, jih nyan keuh na tanda-tanda jih akan jeuet saboh sosok tokoh nyang beutôi-beutôi pike teuhadap persoalan Aceh. Nyoe hana, itu kui ya keudroe. Ini penting itamong phi. Itamong phi bak DPRA, itamong phi bak PRA, itamong phi bak PG. Itu kui hana peugah-peugah. Yang namanya ketua partai, yang namanya ketua partai memang nyan masalah fee nyan ada hana neupeugah droe nyan, na iwoe keu partai. Nyan teuleupah daripada keu gobnyan atawa kon nyan, bukon kaiwoe dalam ranah partai Zaki. Jadi bèk neupeugah peue laén ilèe, nyang lôn keuneuk peugah uroe nyoe, meuseu droeneuh ék uroe nyoe, Jafat. Jafat nyang ka lheueh kapeugah bak lôn beureugon, ka siap kapeumeunang Mualem. Meuseu Zaki ék keu bunoe, dak toh kadang kah. Bèk sigoe sapeue pih droe keuh pih. Lôn ka lheueh kupeugah bak Zaki, meunyoe Zaki geuék, lôn siap kutinggai Mualem. Tapi meunyoe Zaki hana geuék, hana kutinggai Mualem. Lôn ka lheueh kupeugah langsong bak Zaki. Langsong dan kupeugah pun Zaki lagèe nyan. Hana meunong sidroe meunyoe nyan mantong beutôi. Hana kapeugah, alah, lugok, lugok ka. Oh, berarti salah lôn berarti. Mantong iman ureueng bangai-bangai meunan kupeutreun lagi kupeugah haba sidroe. Oh, berarti ka payah lôn ralat haba nyan, Bang Burak. Nyan, Zaki, neupeubukti sigoe. Jadi, kan jih pul- Ah, ka kupeutreun lagi. Ka kupeutreun lagi. Karena hana lagèe peugah bunoe. Jadi, kiban cara geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe, geutanyoe harôh beudiri di jalan nyang beutôi. Hati kecil, nyoe lôn kon benci keu Muzakir Manaf, hana. Nyoe hati kecil, aci pandang Muzakir Manaf ngon hati, bèk ngon mata teulanjang atau ngon pikiran. Peue nyang mampu jih? Aci pike, peue nyang mampu jih uroe tajak paksa tajak dukong? Peue? Hana tanda-tanda na keumampuan sapeue. Cuma jipeumaop di gob mantong. Ah. Tok gara-gara Bang Burak. Eh, jadi nyan ban ja. Jadi lôn kupeugah haba, lagèe kupeugah meunan kupeubuet meunyoe lôn sempat troh keunan. Maka oleh sebab nyan, lôn akan kumita sidroe calon nyang tem kerjasama lôn. Hai tem kerjasama, minimal lôn beuna biaya untuk ék ukeue lom. Kupersiapkan, peu kheueh watèe taeu hana tanda-tanda tem kerjasama lagèe mau tanyoe, tapeugah i partai saboh. Tapeugah partai saboh ilèe, lam tahun pertama taeu calon gubernur nyang tanyoe dukung. Hai tem kerjasama tanyoe minimal tacok biaya bak jih ilèe. Cok biaya bak jih ilèe untuk jeuet tapeugah partai. Lheueh nyan watèe kana partai droe teuh tausahakan sinan takalon. Peue tem piléh lé rakyat, 50 peureusa keu partai tanyoe. Berarti meupiléh nyan tanda-tanda ka jeuet taék langsung dan tabuktikan. Nyoe hana tayue koh takue droe teuh blah peureulèe bak rakyat. Meunyoe hana tapeulaku lagèe tapeugah. Nyan beuna nyang beu lagèe nyan. Nyan beuna nyang beu. Ilôn ka kujeuet. Karena ilôn kupeubuet kon untuk kepentingan kuat peukaya. Ka hana cita-cita kaya lôn ka. Ilôn asai kutinggai lagèe nyoe. Rumoh nyang layak kutinggai. Ilôn ka jeuet. Ureueng lagèe lagi. Ilèe ka dah ureueng tu ka meudawa-meudawa. Ilôn meunyoe mantong peugah, bèk peugah lam koma lôn, bèk peugah ya dukung Muzakir Manaf. Beusabab masalah iék, bah iék kan. Cuman bèk ya peugah lôn kudukung Muzakir. Tapi untuk kutanyong ngon hati kecil. Meunyoe ka jeuet meuseujid, meusumpah, ka jeuet meusumpah lôn ngon hati kecil lôn memang lôn ingin kudukung Muzakir Manaf. Kutanyong peue alasan jih. Peue alasan carông, peue alasan mampu, asal-asal peue. Jadi meunyoe ék bi alasan hana meudaleh. Kon ilôn hana fanatik, karena kan cara pikir gob bisa berbeda-beda. Hana, tapi kutanyong bak hati kecil. Hati kecil beutôi-beutôi di lôn kon karena hana meu'oh, kon lôn karena nyang teumakot, kon karena lôn ureueng PA maka kudukung. Karena meunyoe tapeugah PA nyan partai rakyat. Seuharusnya jih meunyoe droe hana mampu, usung ureueng nyang mampu. Nyoe kupeuék lagi. Baik Jafar nanti. Hati kecil. Tapi meunyoe ék jauh hati kecil beutôi, lôn hana meudaleh. Bèk kira lôn fanatik buta hana. Ha, nyoe kupeuék lagi. Soe nyang ék boleh. Jafar lakèe ék lagi. Ha, ka sidroe lakèe ék lagi. Pèlè soe lom. Ha. Pèlè peugah haba lé Prof Jafar. Keuneuk peuék si Bura lé, ha. Peuék Bura Bula lé. Ha. Nyoe nyang laén lakèe mah, dua-dua droe lé kupeuék. Nyang laén kan ureueng simak, hakim. Jadi, oke, lôn meunoe Teungku Jafar. Bunoe nan peugah meunyoe Teungku Syeki hana geuék, lôn kudukung Muzakir Manaf. Jadi, kira-kira peue dasar droe keuh? Hana boleh. Bi keterangan dengan hati kecil. Bèk bohong, hati kecil hana bohong nyoe. Peue dasar droe keuh dukung Muzakir Manaf? Bèk lé, lôn nyoe lôn tanyong droeneuh balek lé siap Syeki. Nyoe kon tu masalah nyan bak ujong tajaweueb kan leubeh indah bak ujong tu. Jadi kan lôn tanyong droeneuh, na ureueng nyang neudukung lé droeneuh sidroe di Aceh nyang lagèe peumikiran droeneuh uroe nyoe, lôn pun siap keunan. Nyan. Nyan baru bereh. Nyan baru bereh. Nyan insya Allah meunyoe lôn beutôi-beutôi hana lolos lagée keinginan ulôn padub droe, padub droe sagai nyang telepon-telepon lôn, dipaksa lôn hana jeuet keu gubernur, waki pih jeuet, neujak ék lewat partai. Sampai tunyok partai-partai jak lewat nyan, yak peuturi lôn jih. Sampai meunan Teungku Jafar kan. Jadi, saboh sisi, kemungkinan meunyoe jeuet oke, baru paih droe geuék. Ka tanyoe meunoe, sinan ka meutamah yakin ku, mungkin singoh lusa akan kusampaikan keu lagée nyan, oke? Nyang keudua, nyang droe tanyong lagak that nyan. Oke, soe nyang na lagée peumikiran droeneuh, sosok untuk lôn pih kuikot kudukong. Arti jih, Teungku Jafar, meunyoe lôn ka kudukong sosok nyan, nyan berarti lôn ka na pembicaraan lagée nyan. Bunoe ka lôn peugah, oh, 1 tahun pertama hana lagée peugah, ilôn kumita péng nan laju untuk jeuet kuék ukeue lôn, nyoe lôn panyang umu. Paléng lagée nyan. Tapi, peue nyang lôn dukong nyoe berarti na harapan untuk na saboh perubahan. Nyan kiban jawaban jih. Meuho? Meuho, meuho, Syeki. Lôn nyoe droeneuh peugah haba dari jameun keu ôn ka meuho. Nyan lôn, nyan lôn. Tapi nyang lôn sarankan uroe nyoe, nyoe Bang Burak, sabe geumita peukara geuh nyan geutudoh lôn sehingga lôn terjebak ngon bahasa geuh nyan nyoe. Ban ka terjebak, neupike lôn ka lagée nyan, padahai kon terjebak deungon bahasa Bang Burak nyoe. Bang Burak, kok carông bak geuluek haba geuh nyan. Teungoh meuladan, ladit tapeugah haba. Keu Panglima Burak inoe. Inoe kujok Panglima Burak. Oke, oke. Cit trok nyang laén. Teungku Mulyadi, tulông tôp mic that. Ureueng droe jeuet, lôn peugah neudukong Zakir Bana atau dukong jeuet hana lé. Tapi lôn kutanyong ngon hati kecil. Peue dasar-dasar neudukong teuh? Hana meudaleh. Lôn hana beungéh droeneuh neudukong ureueng gasoe. Oke, Teungku Burak, droeneuh kira-kira, memang soe nyang harôh neudukong si, peue keu Muzakir Manaf atau na sosok laén, ketika sosok laén nyan mungkin leubeh dahsyat. Kiban meunurot droeneuh, Teungku Burak? Gét. Peue dasar droeneuh neudukong Mualem? Karena lôn dukong Mualem, ka meunan? Peue dasar dan bahasa droeneuh peue? Ka meunan maksud lôn pertanyaan? Dalam hati kecil lôn, uroe nyoe jok keuseumpatan keupada Mualem sigoe. Karena pakon? Lôn meuhajat that, apabila Mualem jangka watée 2 thon meujabat sibagoe gubunur, peue nyang akan geumeujanji, peue nyang akan geutanyoe harapkan, peue nyang geutanyoe peureulée hana ék geusampaikan, hana ék geulakukan lé Mualem, nyoe lôn akan kugrak masa nyang leubeh rayeuk nyang ka lheueh tapeugah padum-padum thon, padum-padum buleuen nyang ka likot, ngon droeneuh dan ngon rakan-rakan nyang laén. Akan tagrak masa leubeh rayeuk, tatutup pada Mualem. Oke, luar biasa. Oke, luar biasa. Nyan hati kecil droeneuh. Ék na teubaca bahwa nyan kemungkinan jeuet dilakukan oleh sidroe Muzakir Manaf? Dalam hati kecil lôn nyan, bukon ék, karena pakon, karena tugas. Oke, ka beres. Ka beres. Oke. Ka jeuet. Oh ya, ka jeuet. Lôn hana kuhargai, kuhargai. Kuhargai nyan beutôi-beutôi hati kecil. Maksud jih, kata kalon nyan sosok Muzakir Manaf. Bèk tapeugah yak selesaikan urusan rayeuk nyan, peugah haba han jalan. Tapi droeneuh yakin. Nyan lôn hana meudalah, lôn hargai. Nyoe lôn jok ilèe keu Teungku Riki nyang leubeh awai. Ka buka mic nyoe. Jalur Teungku Riki. Teungku Riki. Meunyoe hana lôn jok keu Teungku Mulyadi lom. Silakan Teungku Mulyadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduen-aduen. Waalaikumsalam. Lôn lakèe aduen dan Burak, aduen Burak dan aduen Jafa dan aduen Riki cit. Masalah peukara ék keu gubunur, baik dari pihak Muzakir Manaf atau dari pihak ureueng laén, meuseu tacok keu saboh keusimpulan, rakyat Aceh mantong dalam menderita apabila tidak disesuaikan dengan keinginan rakyat Aceh. Ka saboh. Nyang keudua, meuseu untuk lagèe Bang Burak peugah, meuseu untuk Muzakir Manaf kali nyoe akan keu 2 thon, apabila lagèe janji gobnyan atau item-item gobnyan hana geuteupati untuk rakyat, ha, nyan jeuet peudong masa leubeh daripada referendum jameun. Karena pakon aduen Syekh cit, Syekh Ki lôn peugah lagèe nyan, lôn sibagai ureueng Aceh cit, Aceh Utara, meuto ngon rumoh nyan. Meuseu bak lôn kali-kali, BMKK geumeujanji keudroe le hana geuteupati untuk rakyat yang terjadi dalam keadaan konflik masa nyan. Teumasok lôn tuan, kon lôn jak peugah bak live bak malam nyoe kon. Cuma lôn that ingin ka paih malam nyoe lôn deungoe Syekh Ki lagée nyan peugah haba dan Bang Burak pih bagian Adun Burak lagée nyan cit tanggapan gobnyan bak lôn setuju bandum-bandum rakan nyang na dalam live nyoe ateueh nama keinginan nyang gét untuk rakyat Aceh. Oke. Dinoe lôn, oke, Teungku Mulyadi. Lôn, koji nyang teupeue hati kecil droeneuh ureuëng droeneuh. Tapi nyan jujur hana jujur pun ureuëng droeneuh. Dinoe lôn peugah bunoe, soe kira-kira ureuëng droe akan neupiléh. Peu kheueh neupiléh Muzakir Manaf dalam kondisi nyang neukalon ngon mata ulée, ngon neudeungoe, ngon dua beuneuk geulinyueng, deungon hati, neukeumbali bak hati ureuëng droe, peue nyang na jeuet neuandalkan bak sidroe Muzakir Manaf keutika nyan nyang neupiléh. Dan pakon keutika na ureuëng laén nyang leubeh neukalon mungken hana siap neupiléh. Nyan kiban beupikiran droe, Mulyadi? Hai, meuseubab lôn na Adun Syekh Ki, meuseu taandalkan untuk peumimpin, memang hana nyang jeuet keu peumimpin nyang soh, nyang syeh, ya peue, nyang jroh di Aceh ateueh nama dari pihak manapun. Karena pakon? Keinginan daripada perdamaian untuk rakyat Aceh adalah bersatu. Syekh Ki, bersatu rakyat Aceh. Bék lé nyang na peugah haba kuah-kuah baik di luwa, lôn lakée meu'ah, baik di luwa ataupun di dalam nanggroe, bék lé nyang salah menyalahkan. Tulông bantu sama-sama peugrak toh nyang gét nyan cok piléh untuk gubernur akan datang. Bak lôn nyan Syekh Ki, laén hana. Bahkan droeneuh na salah sidroe nyang akan bunoe kan na tapeugah bahwa Muzakir Manaf, meunyoe Teungku Burak kan, gobnyan na meunurot hati kecil gobnyan, gobnyan teutap geupiléh Muzakir Manaf, karena meunurot hati kecil gobnyan geujok sigoe teuk nyoe apabila hana cit, maka akan geupeugöt gerakan massa. Nyan droeneuh kiban terhadap nyan, atau seuna sosok laén singoh nyang khusus jih lôn kubi dukungan keu sosok laén, teuntée lôn watée kubi dukungan nyan teutap na agreement, na MoU. Meunyoe hana ilakukan cit lagée nyang lôn harap, mungken lôn hana kutu'oh lé peugöt gerakan, umpama jih, karena lôn keuneuk persiapkan droe lom untuk 5 thon. Atau meunyoe memungkinkan, teutap lôn gerakan keukuatan rakyat. Nyan kiban Teungku Mulyadi? Meunoe, meuseubab lôn Syekh Ki, ha, ateueh nama nyang gét, soe sibarang gasoe, peue dari pihak dari partai PA atau dari partai-partai lokal nyang laén, atau dari Parnas nyang mendukung ateueh nama keubijakan nyang gét, meuseu dalam até lôn keucil lôn, ha, tulông istilah jih, soe sibarang gasoe, hana lôn bak lôn hana dari si A dari si B, sabab lôn pakon sebagai tanyong lôn ureuëng awam. Mungkin Bang Burak nyang na. Oke, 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 Teungku Mulyadi. Ilôn teutap lagée nyan pernyataan. Oke. Berarti hana neutetapkan Muzakir Manaf atau barang gasoe. Tapi meunyoe na untuk yang terbaik mungkin nyan akan lebih. Oke. Agam, Teungku Riki, mungkin ka Teungku Riki lé. Lanjut. Lanjut. Tôp mic Teungku Mulyadi. Nyoe ka panyang watée, bai lôn ka keuneuk tôp, ka geuh kenapa. Lanjut Teungku Riki. Hana göt jaringan Teungku Riki. Aji tamong Teungku Agam, lôn abah nyoe bék trép that lé lôn, nyoe ka teulat nyoe. Bah lôn singoh na ulôn jak. Teungku Agam. Teungku Agam. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kan jadi kan, meunyoe tapiléh, meunyoe ta Beujeulaih, beujeulaih peugah haba, nyoe hana jeulaih, ha. Hana jeulaih, jaringan nyang kurang göt. Jaringan wifi nyan. Jadi, abah lôn peuteun laju, lôn peuteun laju, abah hana jeulaih peugah haba, lôn peuteun, karena watée lôn nyoe ka teulat tadi. Nyoe ka bék sampai lewat poh 12 beuh. Lanjut Teungku Zul, Teungku Zul ilée. Assalamualaikum, rakan. Waalaikumsalam. Jadi persoalannya persoalan pilih gubernur nah. Ya. Calon gubernur soe, Muzakir Manaf ngon soe? Ha, jadi meunoe, di lôn kupeugah, phon kan diskusi jih meunoe, lôn kupeugah keuneuk mita sosok calon gubernur nyang kaliber jih, jih kaliber nasional, internasional dan daerah, nyang mampu, nyang beuhe, nyang nyan. Bagi lôn, kemungkinan rayeuk lôn hana kulôn piléh Muzakir Manaf, karena menurut lôn hana nyang jeuet kuandalkan, nyan menurut lôn. Tapi mungkin menurut ureueng droeneuh na nyang jeuet andalkan, meunan Teungku Zul. Ya, ya. Ilôn sama si pendapat ngon droeneuh, Bang Presiden. Lôn selaku adik ureueng, adik dari GAM, adik keuh. Lôn, ka lheueh lôn ngieng mata ulèe, lôn ngieng mata ulèe, na lôn deungoe ngon punyueng dumpeue na. Muzakir Manaf jinoe hana tapakai lé siat. Jigantoe ju. Meunyoe lagèe ipeugah lé Bang Burak bunoe, meunyoe memang jangka 2 thon jih hana beutôi meumimpin, ipeugah ini jih masa kan? Nyan hana peue peugah haba, Bang. Nyan haba nyan haba bangai. Nyan, Bang, Bang. Karena jeuet rayeuk jabatan jih daripada tanyoe. Kiban cara tanyoe tajak peutreun jih. Nyan, Bang. Kan beutôi deungoe balong lé. Ka lanjut ka Raneng. Inoe kupeugah balong lom. Lanjut, Bang. Bèk lé, Teungku Burak. Bah peuhabéh Teungku Zul lé. Bah peuhabéh banyak lé. Memang ureueng droeneuh keulieng Muzakir Manaf berarti ka buta mata neuh. Nyan, Bang, kupeugah yu. Jinoe jih nyang na ipike keu pribadi droe, keu keulompok-keulompok droe. Keu awak tanyoe hana ipike jih. Na mata mandum ngon takalon, ha, bèk neusom. Jih jinoe jipoh bangsa droe. Oke, Teungku Zul. Ka teutangkap lé. Enteuk, ka teutangkap haba droe, lagak that ya haba droe. Tôp mic droe lé. Nyan Teungku Burak, nyan pernyataan Teungku Zul lagèe nyan saban that lagèe pernyataan lôn nyan. Nyan kiban tanggapan droe Teungku Burak? Meunoe, gèt. Jadi, tanyoe kan berbeda-beda tanggapan, ya lé. Nyang bak wasa jih nyang geupeugah lé Teungku Zul, meunoe, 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 meunoe. Oke, hana meudaleh. Lôn uroe nyoe, secara pribadi dan secara umum di miyueb garéh, Partai Aceh dan masyarakat Aceh sebagian nyang hana meudukung na keupada Mualem. Pakon lôn peugah bunoe hai Teungku Zul grak masa. Di saat Mualem terpilih menjadi gubernur, ya lé, tungkat uroe nyoe pimpinan di Aceh uroe nyoe bak Mualem. Ka. Di saat satu keuadilan, saboh keuadilan keuseujahteuraan hana geupeugét lé Mualem, geutanyoe uroe nyoe hak tatuntut. Pakon hak tatuntut? Karena ka lheueh tapiléh gobnyan. Tatuntut kon tayue treun gobnyan, hai Teungku. Peucit tatuntut bak gobnyan untuk geuseumike dan untuk geupeubuet keuseujahteuraan bansa Aceh dan keumakmuran pasukan-pasukan. Nyan nyang lôn peugah, kon untuk jak peutreun gobnyan. Karena pakon? Keupeurcayaan ka lheueh tabi keupada gobnyan. Karena pakon? Geutanyoe ka tapiléh gobnyan. Seumeuntara uroe nyoe hana tom tabi keupeurcayaan keupada gobnyan, Teungku Zul. Maka jih lagèe droeneuh peugah meunoe, droeneuh adék mantan GAM. Ya lé, uroe nyoe ka lheueh neueu keupeuntengan pribadi neupeugah. Neupeubukti toh-toh nyang ka lheueh geupeubuet keupeuntengan pribadi bak gobnyan. Ilôn mau tak mau uroe nyoe, kamoe. Bèk lé, bèk lé. Bèk lé, Teungku Zul. Bèk lé, bèk lé, bèk lé, Teungku Zul. Keunoe sambung lom. Bah habéh Teungku Burak, tanyoe ka lôn anggap ka habéh. Uroe nyoe, lôn secara pribadi dan secara umum di miyueb payong GAM, di miyueb payong KPA PA, uroe nyoe teutap meupeujok buet nyoe keupada Mualem. Sementara Jeki pakon hana geupiléh, sementara Jeki hana hak piléh, karena gobnyan pakon geuduek Jakarta, hanjeuet geupiléh gubernur di Aceh. Nyang meunan. Oke. Makanya nyang berani menyatakan hana geupiléh. Lôn, ka teutangkap. Lôn klarifikasi, lôn KTP Aceh. Lôn KTP Banda Aceh. Lôn KTP Banda Aceh. Lôn na hak memilih dan hak dipilih di Aceh. Lôn KTP Banda Aceh. Oke. Ya, KTP Banda. Dan, Meunyo KTP di Aceh jeuet piléh, na hak piléh berarti. Lôn pikir droeneuh mantong KTP. Lôn lakèe meu'ah. Hana, lôn kon ka neupeuneuh gubernur ka keurubah KTP, lôn ka KTP Banda Aceh. Meunoe, meunoe, meunoe. Teuntang nyan meunoe bacut. Dalam aturan undang-undang pemilu, biarpun jih ureueng Jakarta untuk jak calon pemimpin di Aceh, jeuet. Dibolehkan. Ya, satu sisi dibolehkan beutôi, tapi di lôn ka keurubah KTP jih. Ka keurubah. Darah dari Aceh, bukan darah dari Jawa. Ya. Oke, jadi Teungku Burak, nyang droen peugah ka teutangkap, dan seubeutôi jih, nyang Teungku Zul peugah pun tanyoe perbedaan droeneuh, cuman droe teutap punya alasan untuk neupiléh Muzakir Manaf. Dan kemudian Teungku Zul pun seb alasan nyan, geunyatakan hana mungkin jih geupiléh Muzakir Manaf nyang ka lheueh geukalon seulama 18 thon nyoe, baik masa jeuet keu gubernur dan wakil gubernur gobnyan, ternyata persoalan Aceh hana leubeh göt. Dan kemudian yatim janda, teuntara-teuntara le that nyang udeb di miyueb keumeuratan, keuseungsaraan. Dan karena awaknyan kekayaan ka luar biasa tabanding dengan teuntara-teuntara. Nyan maksud Teungku Zul. Oke, lôn kira nyoe ka seb Teungku Zul, ka seb. Nyoe watèe lôn ka teungeut ko, ka teungeut ko. Jadi lôn untuk pih untuk habéh watèe mulai pukul ni. Na keusimpulan bak lôn. Keusimpulan jih seulama pimpinan jinoe Muzakir Manaf seulama jinoe kan. Dari nyoe takira 18 thon jih hana berkembang Aceh nyoe. Malah menurun. Malah leubeh göt daripada awai, daripada partai lokal, daripada partai droe teuh. Ka bacut inoe, ka bacut sapo, bacut sapo lagi. Nyoe closing statement nyoe ki bah. Ilôn hanya lôn peuingat Bang Burak, droeneuh bèk leupah-leupah su ateueh lôn. Teumakot lôn teuk droeneuh saboh daerah ngon lôn, nyan lôn jak keunan rumoh-rumoh neuh teuk, rumoh neuh satron neuh teuk. Nyang meunan kupeuingat Bang Burak mantong. Siap, siap. Closing statement. Lôn Jafar, meunyoe droe keuh jak u rumoh lôn Jafar, neukira aju kuteurimong deungon lapang dada, macam cara peue kateuk rumoh, peue kacok aneuk-aneuk ka pasoe lampang, nyan kok jih siap kupreh. Nyan meunan Jafar. Ka, maksud lôn kujak meutamu bak rumoh droeneuh. Ka lheueh kupeugah siap kupreh. Oke, oke. Oke, nyoe lôn jok keu Teungku Mulyadi. Peue na neuclosing nyoe, bèk that, siminèt sapo? Siminèt, ka deungoe lôn. Meunoe, Syekh. Aduen mandua, Aduen Jafar ngon Aduen Burak dan Aduen Zul. Bèk dalam peumasalahan nyoe, masalah gubunur, soe nyang duek, soe nyang jih. Bèk sampai ureueng droe keudroe tanyoe ka hana apa. Ya. Oh, nyan lôn bantah aju nyan. Bang Burak ka geugiring opini keu lôn masa, maksud jih. Jih meunoe, Aduen. Nibak lôn kon ureueng droe dalam tanyoe nyang harôh tapermasalahkan. Ureueng tanyoe nyang di luwa, pai Belanda iduek i kuha-kuha mantong, ureueng ideh dari woe keunoe bèk peugah meunoe peugah meudeh kuwoe nyoe jih bèk. Ureueng ideh tarek keunoe puwoe peuduek. Nyoe ka peugah ideh beurokon ci peugah haba inoe Aceh. Bèk kuah nyoe kuah jih deh. Ureueng tanyoe dalam nyoe bèk sampai ka. Oke. Oke, mulai. Ka teutangkap mandum. Ka teutangkap mandum. Leubeh kureueng, ureueng droeneuh, lôn nyang penting lagèe nyoe ni keunoe. Masalah peuteun nyang dukung sidroe, Muzakir Manaf hana meudaleh, beugiloh hana meudaleh, asai ka lheueh neukalon deungon hati keucil. Insya Allah, menang Muzakir Manaf. Bèk, kasih Teungku Zul. Kasih, kasih, kasih. Insya Allah, menang Muzakir Manaf. Berarti kata tanda. Kasih, kasih Teungku Zul. Kasih, kasih. Ka lôn close. Ka lôn close. Kasih. Beuh, ka jeuet lagèe nyan. Oke, watèe di sigoe-goe lagèe nyan, nyang peuteun Muzakir Manaf, peuteun laju. Pakon awai dan neutôp, Jeki? Pakon awai dan neutôp? Teungeut, teungeut that, singoh keuneuk na, keuneuk jak siat keuneuk miet. Oh, ai, nyoe, kata-kata malam ini. Geutanyoe uroe nyoe tabi keuseumpatan keupada Mualem untuk meunjadi gubunur Aceh. Karena pakon? Anu, bèk lé, bèk lé, Teungku Zul. Teungku Zul. Neupeutrön, neupeutrön, Jeki, neupeutrön, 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 Jeki, ju. Bèk lé.